πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθηκατε κόσμησας, βασίλειον ιεράτευμα. Πατερός Ιε Χριστόν τον Θεόν νικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μεγαέλεος. Отче наш, єси на небесі, освяцена прийдіть кралстві Твоє, будь воля Твоя, як в небі, так і на землі. Хлеб наш вездейший дай нам днес, а отпусти нам наші вини, якож і ми отпущаємо винникам нашим. Δηλαδή πήρα αυτό, το πήρα και εδώ. Ναι, ναι. Κοιτάξτε, είναι σχετικά απλό. Προσπαθώ να σας το δείξω. Στην αρχή βρήκαμε αυτή την πλευρά. Είπαμε ότι φτάνει μέχρι εκεί. Takže změřili jsme si šířku, zjistili jsme, že ona dosahuje až sem, tady našel. Το πρόβλημα είναι τώρα πώς είναι από εδώ και πάνω. Tohle je lehký, jakoby, to je Κοιτάξτε πόσο παιδικά ας πούμε ζωγραφίζουν, έτσι. Všimněte si, jak jakoby dětsky to co vám to vypadá? Τι θα δούμε εκεί, ποιο σχηματολόγο. Co vám to připomíná? Tohle. Το S, πώς το βλέπουμε. Κάνει. S. Εντάξει. S. Εντάξει, ένα S από εδώ. Zlodiliku cerovaču soce, pastične ornamny. Chráme si vzdělá světlo pravdy předal, Otče přeslavný. Vstříc svému kříži zdůvě rozlíží klenot mužedníku. Až tělo klesá, duše k Bohu klesá, mužedník přijdu. Zhlédni z výsosti do mocnosti, porazte náš svatý. Prost Hospodina za národě přímo příchu zajatý. Než se první krám nad vrati této země, ještě než pokoj ješel k nám a slunce ozval temně, i první zaslech hlas, horúci Kristův hlas, Pravoslavní, kteří uctívají ikony, jsou v podstatě, oni jim říkali, že jsou modláři. Αυτό το μικρό απόκριμα τους αποστόμων. Δηλαδή ότι εμείς δεν λατρεύουμε τα υλικά, το φυτό, το ξύλο, το ναυά, τα χώματα κτλ. Αλλά η τιμή που κάνουμε στις εικόνες και η προσκύνηση περνάει στην πρωτότητα. Zpíval lid. A on to přenesl na kněze, tím tu liturgii zkrátil. On je prvním zkracovatelem liturgie, kterou potom svatý Jan Zlatoustý ještě zkrátil, co se týče těch
Τα βρίσκεις στο υπόμνημα που έχουμε καμιά φορά πάνε μελέτες για τα... Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων ατήσας, κέρδισε της μοίρας η ζωή, Christus bedankt merklich. Hristos anesti. Hristos воскресе. Κάθε Κυριακή είναι Ανάσταση. Každá neděle je slyšet. Zbludili cerohaču soudce, pastičné urnány. Chráme si vzdělal světlo pravdy předal, Otče přeslavný. Vstříc svému kříži zdrůvě rozhlíží klebot mučedníků. Až tělo klesá, duše v Bohu klesá, puštěk výkřiků. Zhlédni z výsosti nádo mocnosti, kdo rozde náš svatý. Prost Hospodina za národ, jak dříma v říchu zajatý. První král nad bratry této země, nedal můj svá ludmilo, co znovu chystá, aby země kdy skončilo.